Oke, Efesus 2. So, kita akan mula dengan recap bab 1. Seperti yang kita buat minggu lepas, ada beberapa ayat kita diberikan berkat rohani, dan ini adalah berkat rohani yang dimaksudkan. Tuhan milik kita, angkat kita jadi anaknya. Kita ditebus oleh darah Yesus, Dia menyatakan rahasia pada kita, Tuhan bagi kita warisan kerajaannya, dan kita dimaterai oleh Roh Kudus. Oke, dan kita mulai dari sini, ayat ke-7, kita ditebus oleh darah Yesus untuk pengampunan dosa. So, untuk masuk ke bab 2, kita mula dari ayat ke-7. Itu penebusan oleh darah Yesus. Tapi sebelum kita diampuni itu, apa yang berlaku? Apa yang berlaku adalah ayat pertama katakan, kamu dahulu sudah mati akibat dosa dan pelanggaran kamu. Nah, mungkin ada orang yang akan cakap, sejak bila kami mati? So, kamu boleh bincangkan bagaimana keadaan manusia yang mati secara rohani. Mati secara rohani bagi saya adalah apabila manusia sudah terpisah daripada Tuhan yang adalah sumber kehidupan. Jadi kehidupan manusia sudah hilang sumber kehidupan itu. Jadi kita dikatakan mati secara rohani. Jadi tapi apa itu dosa dan pelanggaran? Bagaimana kita sudah melakukan dosa dan pelanggaran? Dalam ayat kedua dikatakan, kamu ikut jalan dunia, mentaati penguasa di udara yang bekerja di antara orang derhaka. Jadi kalau kita boleh buat satu equation, ingkar Tuhan sama macam ikut dunia, sama dengan taat kepada iblis, dan sama juga menjadi penderhaka, orang yang derhaka. Jadi ini ayat kedua ini dia lebih kurang ayat apa di dalam Mazmur 1 tentang jalan orang fasik, ikut jalan orang fasik tuh, ikut jalan dunia. Jadi kalau dari sini kamu boleh, kalau ada masa boleh bincang bagaimana kita ikut jalan dunia, macam mana apa yang dunia ini ajar kepada kita yang tidak selari dengan Tuhan. Kalau dalam buku yang kita tulis tuh dia kita bilang bincangkan tentang budaya. Dari aspek budaya, apa yang budaya yang tidak tidak sesuai dengan, tidak selari dengan ajaran Kristen. Dalam ayat ketiga dia banyak cakap pasal kehidupan yang lama itu, seperti yang ada ini, dan kita layak untuk dimurkai Tuhan. Tetapi itu dulu. Sekarang kita sudah dalam ayat 4 hingga 6, tetapi Allah yang kaya dengan rahmat oleh kerana kasih yang besar. Kita emphasize kasih yang besar. Kita sudah dihidupkan. Maksudnya dari status sebagai orang mati dalam ayat pertama hingga ayat ini kita sudah dihidupkan. Walaupun kita pernah mati oleh kesalahan kita, tetapi oleh kasih karunia kamu diselamatkan. Emphasize lagi yang itu. Dan dalam Kristus Yesus dalam membangkitkan kita. Bangkit adalah satu proses di mana sesuatu yang mati dihidupkan semula. So, masih berbicara tentang hal yang sama. Dan berikan tempat-tempat bersama dengan Dia di syurga. Tapi ada satu perkara yang kita perlu ingat dalam ayat 8-9. Itu dikatakan adalah kasih karunia Tuhan. Sekali lagi dikatakan kasih karunia Tuhan bukan hasil usaha kita, tetapi itu adalah pemberian Tuhan. Itu bukan hasil pekerjaanmu, jangan ada orang yang memegahkan diri. Oleh itu, kita tahu kita ada buatan Allah yang sudah diciptakan untuk melakukan pekerjaan yang baik. Dan Dia mau supaya kita hidup di dalamnya. Jadi Tuhan mau supaya kita lakukan pekerjaan yang baik seperti yang sudah ditetapkan dahulu sejak penciptaan. Dia mau kita supaya tidak ikut cara dunia dan terpengaruh dengan tipu daya iblis. Nah, kalau kita susunnya begini, kalau kita boleh lihat dalam ayat yang ke-8, itu menunjukkan tentang apa perkara yang kita perlukan sebelum kita diselamatkan. Perkara yang esensial untuk kita diselamatkan itu kasih karunia untuk keselamatan kita. Ini adalah proses pembenaran kerana iman kita. Dan ayat ke-10 berbicara tentang apa yang perlu kita lakukan selepas diselamatkan. Inilah proses pengudusan, seperti yang Roma cakap tu.
Ya, itulah. Jadi Tuhan mau supaya kita hidup di dalam Tuhan. So, kedua-dua ini dikatakan itu adalah pemberian Allah dan juga ia dipersiapkan Allah sebelumnya. Jadi kedua perkara ini adalah perbuatan Tuhan. Jadi kita tidak patut ambil merit, kita tidak patut memegahkan diri seperti dalam ayat ke-9. So, kesimpulannya ayat 5, oleh kasih karunia kamu diselamatkan. Kita lihat dua bahagian ini. Efesus 2:4-7 kalau kita baca sepenuhnya, dan juga 2:8-10 kalau kita baca dia beriringan. Kita boleh lihat dalam 4 hingga 7 dia berkenaan dengan keselamatan, kekekalan. Kita yang pernah mati akibat dosa, kita layak terima murka Tuhan, tetapi dia sudah menghidupkan kita kerana kasih karunia Tuhan. Kita sudah dibangkitkan dan ada tempat di syurga. Di dalam ayat ke-10, ayat 8 hingga 10, itu berbicara tentang kita diselamatkan untuk melakukan perkara yang baik. Jadi kita, dalam kata lain, kita diselamatkan dari sifat yang mendatangkan murka. Sifat manusiawi kita yang mendatangkan murka. So, prosesnya kalau boleh digambarkan sebagai seorang pengedar dada yang dijatuhkan hukuman mati, tetapi seorang raja datang, dia cakap, no, saya bagi kau pengampunan di raja. Jadi diampuni dan dia dibebaskan. Selepas dibebaskan itu, walaupun dia tahu bahwa pengampunan itu bukan sebab apa yang dia lakukan. Kalau berdasarkan apa yang dia lakukan, dia selayaknya mati. Tetapi dia sudah diampuni dan keluar dari penjara daripada hukuman kematian itu. Dan akhirnya apabila dia sadar diri, dia pun mau berubah. Diubahkan selepas dilepaskan dari hukuman. Jadi ini saya fikir adalah satu gambaran yang baik untuk kita gambarkan apa perbuatan Tuhan itu. Kita sudah dilepaskan dari penghukuman dan selepas itu kita diubahkan selepas itu. Nah, jadi pertama sekali kita ada cause-nya, apa yang menyebabkan kita dilepaskan itu? Karena kasih karunia Tuhan. Dan kita ada efeknya, apa kesan selepas keselamatan itu ada? Selepas kita dibenarkan, kita akan diubahkan. Kalau kepercayaan lain mungkin dia terbalik. Kita perlu melakukan perkara baik, kita perlu tunjukkan sifat ataupun tiada sifat yang akan mendatangkan murka Tuhan, dan barulah kita boleh diselamatkan. Tetapi untuk Christianity, kerana kasih karunia Tuhan, kerana kasih yang besar bagi kita diselamatkan dulu, baru kita diubahkan. Kita dapat melakukan segala sesuatu kerana kasih karunia Tuhan. Tuhan yang beri kekuatan bagi kita. So, kita balik pergi ayat 7. Pasal 1 ayat 7. Kita ditebus oleh darah Yesus untuk pengampunan dosa. So, congratulations, kamu adalah buatan Allah, ciptaan baru dalam Kristus untuk melakukan pekerjaan baik. So, that's it untuk bab 2. Healing. Kalau ada masa, boleh teruskan dengan ayat-ayat seterusnya yang bercakap tentang selepas kita ditegur, kita adalah buatan Allah, kita ciptaan baru untuk melakukan pekerjaan baik. Rasul Paulus menegur orang masa itu, orang Yahudi dan orang Yunani, kerana mereka tidak mau bercampur. Mungkin ada diskriminasi kaum. Apa sudah tu? Ya, mungkin kalau ada masa boleh cakap pasal itu, tentang bagaimana kita disatukan dalam Kristus. Ayat terakhir dalam pasal 1 berkata tentang jemaat adalah tubuh Kristus. Jadi kita semua yang sudah menerima pembenaran Tuhan dan juga sudah dikuduskan oleh Tuhan, sanctified, kita adalah satu tubuh.
That's why kita perlu ada kesatuan. Unity in diversity. Oke? Itu sahaja. Selamat melayani.